Bersama-sama dikumpulkan, dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadir kita di sini bermajlis bersama, mudah-mudahan senantiasa Allah mencurahkan rahmat dengan kita sabarataan. Dosa dan kesalahan kita mudahan diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama kesalahan dosa mama abah guru kita mudahan diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang telah wafat orang tua kita, guru kita, mudahan kubur sidin diterangkan oleh Allah, ditambah nikmatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kubur sidin dijadikan raudhah min riyadil jannah, lorong daripada surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang tua kita nang masih hidup, guru-guru kita nang masih hidup, mudahan dipanjangkan umur mereka, disehatkan batang tubuh mereka, mudah-mudahan mereka mati husnul khotimah. Kita nang hadir di sini, mudahan panjang umur kita, sehat awak kita, dibimbing jalan langkah hidup kita sampai akhir hayat kita, di hembusan terakhir napas kita. Mudah-mudahan kita kawa mengucap kalimat syahadah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Aktsaru sawaba indallah majlis. Sebesar-besar pahala. Aktsaru tu seabdal-abdal perbuatan, sebagus-bagus ibadah, sebagus-bagus amal, sebaik-baik pekerjaan, seharat-harat gawian, seharat-haratnya ibadah adalah majlis ilmu. Nang pian duduk kaina nih, ganal banar pahalanya. Nang di dalam riwayat, satu langkah menuju majlis, setiap batu nang diinjak mendoakan ampun, rumput nang diinjak mendoakan ampun, seluruh makhluk nang diinjak mendoakan ampun bagi orang yang hadir ke majlis. Bahkan bila orang nang hadir ke majlis tadi maliwati kuburan, kuburan nang diliwatinya tena, yarfa'ullahul adzabil qabri, diangkat azab kuburnya. Berapa hari? Ihda isrina yauman, 21 hari azab kubur tu diangkat oleh Allah. Kada disiksa. Tu nang dikubur pian liwati lah. Pian handak ke majlis, taliwati kubur, langsung diangkat bila kubur tu diazab Allah. Nang terang tambah terang, kaliwatan pian haja. Kanya bagus pian bapatak di pinggir jalan gitu. Nah, boleh lah, boleh. Nang kada boleh tu di tangah jalan. Itu mangalihi urang ngarannya di tangah jalan tu. Pinggir-pinggirnya aja kada apa. Nah, kanya ada kalau banyak urang maulah tu. Nang alkah-alkah di pinggir jalan tu. Dahulu ada alkah di pinggir jalan, bagus sudah. Di parak bank Panin kada lah. Bungkar bagiannya. Untung kada demo pian. He, caka demo nang di kuburan tuh. Kaluaran barataan, nah bisa. Jangan dibongkar lah kubur urang, kasihan urang bapatak lawas dah. Tadahulu sidin kalau pada kita hidup dihormati ya, ya lah. Dihargai, dihormati. Caka sidin hen bisa berdebat, berdebat sidin tuh. Wah, itu. Dihargai, dimuliakan. Kalau handak mamindah, pindahlah dengan tempat yang lebih baik lagi, yang mulia lagi, nang bagus lagi. Boleh misalnya tempat pembuangan sampah kah di situ asalnya, boleh dipindah. Tempatnya betul karumbihan kah, khawatir kena kalau kuburnya ni nah, atau kaliwatan misalnya selokan kah nang pacang bebau, boleh. Kalau nang kaida masalah itu kada boleh, atau tatajak di tanah urang misalnya, orang manggugat, nah boleh. Nah, selama tidak ada nang membetulkan untuk dibongkar, kada boleh sembarangan kita membongkar kubur mereka tuh. Siapa tahu kubur mereka sudah bagian nang paling nyaman mereka rasakan dah. Pinggir jalan tempat kaliwatan orang lewat, oh nyaman tadi. Lalu kita meneruskan pengajian kita. Semalam kisah apa? Siapa ingat? Kisah apa semalam? Minggu semalam. Hah? Kisah wudu kah? Ya kah? Wudu. Wudu sudah? Belum. Nah, semalam tu kan amalan nang paling ditilik oleh Allah Ta'ala nitu adalah di dalam perbuatan hamba itu adalah wudu. Sebab dikatakan al-wudu'u miftahus salah. Wudu nitu adalah kunci sembahyang. Bila sembahyang bagus, harus wudunya baik, tidak bakalan wudu baik lah. Bila wudu baik, pasti baik sembahyangnya. Bila wudu kada baik, pasti kada baik jua. Nah, kita ambil pulang nih, kita menyempurnakannya, kita tarusakan. Semalam syarat sah wudu, ini masuk ke rukun wudu. Rukun wudu tu ada enam. Rukun wudu ada enam, empat dari Allah Ta'ala. Deh, rukun tuh, rukunnya empat dari Allah, satu dari Rasulullah, satu dari ijma ulama. Jadi ijma ulama itu maksudnya keputusan banyak ulama untuk meletakkan ini di rukun wudu. Tapi kada maulah, meletakkan tertibnya aja. Makanya enam tu tertib. Tertib itu dari ijma ulama. Memutuskan kada bulih wudu nitu imbah muha langsung batis, harus basusun. Muha, tangan, pala, batis. Kada bulih karena Quran nang bicara, "Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain." Maka kena di dalam akhirat bekas sinar muha ni bacahaya, wujuhakum, wujuh. Simahum, muha mereka tuh, min asaris sujud, sima wujuhahum min asaris sujud, akan bacahaya muha mereka tuh. Dan disebut dengan wajah nitu, wajah itu dari ujung rambut sampai sini. Bukan jidat hirang di sini, kena salah martikan. Tu anu ja, hirang dahinya bisa rancak sujud tu urang. Saja sidin turun naik hilim hari-hari. Hirang jua. Jadi sujud dahi nitu adalah gambarannya bila ikam sembahyang betul meletakkan akan tempat sujud situ. Nah, asal betul aja meletakkannya. Di ketika ikam sujud, dahi kita nih jangan ditekan di tempat sujud. Dahi kita sekedar tadi diletakkan, hidung nih dibetulkan, tapi kada ditekan. Tekanan kita pada pundak kita, nih tangan kita. Yang menahan tubuh nih tangan kita. Jadi dahi itu adalah meletakkan tadi di atas tempat sujud untuk tadi menunjukakan bahwasanya dahi yang paling mulia itu, yang paling tinggi andakan di tubuh kita, kita sejajarkan dengan kaki kita. Nah, jadi hidung marataakan dahi tadi. Jadi ketika sujudnya itu anggota tujuh menapak ke lantai. Contoh misalnya, guru ketika sujud itu nang paling bagus tangan ke badahulu batis. Ketika sujud, yang paling bagus menyentuh lantai itu kalau kita kuat tuh pala lintuhut. Hanyar dua tangan, hanyar dahi. Nah, kaitu. Tangan ni sejajar pulang lawan bahu dan sejengkal jaraknya. Jangan merapat ke sini, apalagi mencium tangan. Lah, kada boleh. Kada boleh tangan sejajar lawan muha sini, kada. Tangan kita sejajar lawan bahu. Nah, jadi pala di atas, karena tangan ini menjadi tumpuan batang tubuh kita. Jadi nang menahan berat tubuh kita bukan dahi tapi tangan. Jadi dahi kita ini sekedar tadi merataakan di tempat sujud. Makanya kada ditekan di situ. Nah, meratakan di tempat sujud. Itu tanda orang paling hormat di hadapan, nah, di hadapan Tuhan kita. Nah, takzim. Batang tubuh kita menahan, kaki kaduanya dilengkukakan nih, batis. Nih. Barataan lah. Bila kada kawa barataan pian sakit sabuting barang asal ada, jangan parai lalu. Dilengkungakan. Itu waktu sujud. Bila sudah tadi tangan kita sejajar nih, tangan ini nih kada boleh diandak ke lantai barataan. Kaya ini. Ini paling kurang adab lawan Tuhan. Karena seperti anjing betalimpuh. Nah, itu. Diibaratakan. Jadi diangkat tangan kita nih. Ini nang mana masih kuat lah, tubuh fit maksudnya. Kalau kada fit seadanya, nang mana fit masih. Kalau kada fit misalnya itu karena ada sakit, itu rukhsah ngarannya, keringanan dalam amal ibadah. Itu di dalam sujud dah segitunya aturannya tuh. Bolehlah guru ketika kita ruku lalu turun tangan bedahulu, boleh bagi nang uzur. Boleh tangan hanyar lintuhut. Nah, leh hanyar pulang dahi. Ketika sujud tangan dulu lintuhut, hanyar tangan merataakan dengan daerah yang akan disujuti, bahu tadi. Hanyar kita meletakkan pala sujudnya. Jadi kalau kita misalnya pada nang paling afdal lintuhut dulu, imbah itu tangan kita pasakan, hanyar kita sujud tuh bagus. Bila kada kawa tangan dulu, imbah itu pala lintuhut, tangan pulang meratakan tempat sujud kita, hanyar pala belekuk. Nang kada bulih dan dianggap haram sujudnya bila pala badahulu. Mulai atas lah. Pala. Allah, degum jar. Nah, itu kada boleh. Karena bapaculan gigi sidin kena nggih. Jadi ada aturan di dalam sembahyang tadi, semakin pian tadi tata tertib sembahyang ni kita usahakan mendekati kesempurnaan, semakin rasa nyaman awak tuh. Asa dinyamanakan oleh Allah. Gerakan nang sakit tu ada gerakan kita salah. Ada orang duduk tahiyat akhir, kan pina ngalih lah. Nah, jaka itu. Kawan tuhuk manahani sini jua, nah, kaitu manahani kita. Karena duduknya nang salah sidin, jadi kada kawa membetulkan. Kalau nya misalnya bujur duduknya, maka insya Allah sejajar kawa. Kada nang sampai nang melengkung mana ke sebelah kawan tah. Nah, sekarang kita masuk wudu nih. Faghsilu wujuhakum, membasuh muha ni Allah nang menyuruh. Membasuh tangan Allah menyuruh. Menyapu kapala Allah menyuruh. Basuh batis Allah menyuruh. Artinya pahamlah, kita wudu nitu langsung melaksanakan titah Tuhan kita. Dan ayatnya jelas, faghsilu wujuhakum wa aidiyakum ilal marafiq. Basuhlah jar Tuhan muha ikam, wahai hamba-hambaku, dan basuhlah tangan ikam mulai ujung jemari ikam sampai siku marafiq. Jadi membasuhnya tuh mulai ujung, nah, ujung sini hanya sini. Nah, kada boleh gini. Kalau kita mengubui pakai gayung mulai sini lah, berarti mulai siku sampai ujung tangan, tabalik ujungannya anunya, gayanya, melaksanannya. Harus dikubui, ini memusut nih. Bila kita bacalibong lah, kita kubui tangan kita, hanya ini meratakan nah tangan kita. Tetap dari sini membasuhnya. Nah, membasuh tangan tadi. Nah, nang menyuruh nang ampat macam ni Allah Ta'ala. Rasul bersabda, ujar baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam, setiap sesuatu itu harus pakai niat. Bila kada berniat, kada sah. Sampai ada kalimat Rasulullah, "An-niyatu khairun min amalihi." Niat tu lebih baik daripada amal perbuatannya. Pian aku handak baudu, nang niat handak baudu nah, itu Allah pandang rahmat sudah. Belum lagi pian masuk baudu dah. Nah. Setiap amal tu bergantung banar lawan niat. Nah, setiap amal ulun contoh. Pian baniat maulah dadampar mangaji. Nah, maulah napa pian Pak Haji? Maulah dadampar anak tuh belajar mengaji. Iya kah? Kayu napa tuh? Tak ada kayu nah. Ulahakan kayu sisa nih kakanakan. Niat maulah dadampar, ih. Kayapa hukumnya? Dadampar ini sudah menyatu niat jin lawan Quran. Maka dadampar ini dianggap bagian dari Quran. Dadampar Quran jar sidin. Pian walaupun cuman dadampar tapi niat maulah sudah gin andakan Quran, bila pian taduduki haram hukumnya. Karena niat asal orang maulah dadampar. Nah, lain nang sidin kada beniat. Maulah napa, Pak Haji? Beberang ai, gin napakah. Nah, itu kada jadi masalah. Hagin pian ulah cancangan kah? Kada berdosa. Kanya apik-apik di langgar jin bila ada acara besar tuh masing-masing bagiannya maambil kada dampar hagin mana. Tuh ada hagin dadampar Quran khusus sumpun urang. Nah, bila diniatakan hagin Quran kada boleh diulah sembarangan. Tapi bila niatnya tadi hagin napa, Pak Haji? Bagainya hagin nangapakah? Tuh pian duduki kada apa-apa. Karena niat sidin hagin nangapakah aja sidin kaytu. Nah, jadi niat ini dipandang banar oleh Allah Ta'ala. Jadi kada sembarangan lah dengan niat. Niat ini luar biasa. Nilai pertama. Maka jadilah rukun wudhu itu niat yang pertama. Niat di dalam hati. Kayapa guru niat nang sempurna sebagaimana hadis Rasulullah? Nah, niat nang sempurna itu nang kaya ini. Nawaitu raf'al hadasi li istibahati salati fardan lillahi ta'ala. Nawaitu raf'al hadasi li istibahati salati fardan lillahi ta'ala. Itu niat nang sempurna, nang sengaja aku mangkatan hadas untuk membolehkan sembahyang fardu karena Allah Ta'ala. Sengaja aku mengangkat hadas. Hadas itu ada dua, ada hadas kecil, ada hadas besar. Hadas kecil ini ketiadaan wudhu. Hadas besar itu urang haid, urang wiladah, urang nipas, urang junub. Tahu ai junub lo? Nah, itu junub. Semalam ada bibinian betakon ni kada carubul ni kanapaknya pang. Guru ja, amun misalnya ngaran tuha guru ai, hanyar handak mamulai, hanyar kada sawat masuk tagatuk, mandilah guru ja. Julun siannya kai nggih. Paninian maka maharap-harap sudah kaya itu nah nggih. Kalinya kada jadi. Assalamualaikum wara bulik ai lagi. Paham gak sidin? Ya, paham sidin. Jadi assalamualaikum bulik. Kada sawat apa-apa ai, mana hujan urang adanya menggetar mandi. Nah, jaku iya am, kai ini nakal banar jua. Bila itu bersentuhan, bertemu dua susunatan, nah, betamu, walaupun cuma assalamualaikumnya, betamu, kalaunya belapik salawar masih kada apa-apa, kada basin lapikan, menjinguk sawat sedikit gitu nah, caka lawang inilah, caka lawang tuh lah, kaya ini, pala bejinguk sedikit gitu nah, kaya kita aja banyak, assalamualaikum, mana orangnya aja, jinguk lah kita sedikit. Nah, tajinguk sedikit tuh, walaupun kada masuk tuh mandi tak. Nah, jinguk sedikit nah. Apalagi nang belangok sawat kada belangok. Belangok ke dalam, modelnya kaya itu aja. Nah, supaya ini kada gampang kena tabawa sembahyang kena. Kada apa-apa jua kalau aja kada apa-apa jua ya kaya itu. Iyalah guru ja ii. Nah, tetap tamu. Hah? Bininya. Nang nini tadi kah? Ini. Oh, mimpi. Nah, mimpi itu Bila kita tamimpi, mandi wajib lah guru? Bila pian tamimpi, paham ai kalo tamimpi lah? Tamimpi, tamimpi. Tapi bila tidak ada nang kaluar, walaupun pian merasakan nikmat leh, kena mimpi tu andaknya, kena andaknya di kaluar situ. Bilanya tamimpi, aasikannya digarak leh, sangit makasih nah. Ngon, subuh, ngolnya digarak, belum tuntung lagi, napa garang jar. Ikam ini jar, aku tamimpi aasikannya digarak, ngol banar nih jar. Tarusakan, kada kawa lagi pang ditarusakan. Nah, lalu bila inya tadi tidak keluar bendanya, walaupun tamimpi kada wajib mandi. Jadi bila inya keluar bendanya tuh, nah itu hanyar wajib mandi, diliati ada basah. Nah, basah. Itulah Allah malajari kita lalakian bila mamaraki sudah bujang tuh nah. Nah, ada tuh tamimpi disebut dengan ciri balig seorang laki-laki. Ingatlah, ciri balig seorang laki-laki itu bila sudah berumur hampir 15 tahun atau ketika inya tadi tamimpi. Wahini ada urang balum 15 tahun. Ada sebagian guru kita memadahkan ciri balig seseorang bila dia pernah mengeluarkan air maninya, gitu. Walaupun cuma 9 tahun. Nah, misalnya mengeluarkan, balig sudah. Jadi ciri balig tuh kada lagi di 15 dulu, 15, nah, 16 tahun hanyar balig. 15 tahun aja kada tahu dia apa-apa lagi 15 tahun lalakian tuh dahulu. Wahini ya Allah. Tahu sudah inya. Nah, jadi kecepatan informasi yang didapatnya tadi. Jadi bila tamimpi kada mandi bila kada keluar, temun tamimpi. Tapi bilanya keluar, nah wajib mandi. Deh. Tapi mun kada ingat pang guru, ada kasus lagi nih kada ingat. Nang laki bulik ke masigit, nang mandi, mandi. Batu bulik nang bini sembahyang, lucut nang laki tatawa. Kanapa? Ajar nang bini manawaakan kisahnya nih. Ding, sasadang kalakuan ja, mandi junub balum, sembahyang sudah. Tapi maka salam sudah, attahiyatul. Attahiyat ai, jangan aja. Hanyar kaingatan. Bungulnya kada ingat lalu ka aja ya Allah. Kada ingat. Seandainya sidin kada ditagur nang laki sampai salam tuntung kada ingat sidin nitu, itu membuat sahnya sembahyang sidin. Tapi karena ditagur nang laki, nah lalu ja sidin wajib dahulu mandi, membatalkan, wajib inya dahulu mandi hanyar sembahyang. Setiap urang kada ingat itu dimaafkan oleh Allah. Itu hebatnya Tuhan kita. Pin kada usah kada ingat nitu, kada ingat sembahyang gin kada berdosa. Kada ingat, dikira asa bejuhur sudah. Kan sampai ke asar, asar kada ingat pulang. Maghrib kada ingat pulang. Isya lawas mendua hari kada ingat sidin nih. Kada berdosa. Orang gila. Nah, jadi orang biar setahun gila kada ingat kada berdosa inya. Karena orang kada ingat. Nah, bila ingat hanyar hukum tu berlaku bagi orang nang ingat. Selama kada ingat, maka dimaafkan. Apapun lah bila kada ingat dimaafkan oleh Allah Ta'ala. Bila kada ingat tu nah. Siapa maambil duitku, jar nang bini laki. Aku kada ingat kaya taambil. Kada ingat napa sidin ikam tu. Nya bila kada ingat kai kada papa kada berdosa. Bebungulan jar laki bakarina maambil tu kada ingat nitu artinya sesuatu yang dilupakan oleh Allah Ta'ala dan kita manggawinya tu kada sengaja. Tu niat lah. Begantung banar lawan perbuatan tadi. Lalu tertib nang sebutingnya tu ijma ulama menyusun niat dulu, membasuh muka, membasuh tangan, menyapu kepala. Ingat, menyapu tu bukan membasuh. Jadi kalau menyapu tuh tanai banyunya balik, nah itu aja disapuakan. Kalau kita andak situ membasuh ngarannya. Nih kita tanai balik banyunya. Nah, ini aja kita sapuakan. Nah, sapuakan ke kepala kita. Nah. Lalu membasuh batis, lalu tertib. Ini pian paham dah beratan di sini wudu nih. Cuman ingat rumusnya, kanan kiri, kanan kiri, kanan kiri. Itu harus, nang cuali pian membasuh kena akan telinga. Membasuh telinga hukumnya sunat, tapi ganal pahalanya bila beimbai. Langsung keduanya itu talinga lah. Jadi talinga membasuh dengan air yang baru menurut mazhab Imam Syafi'i. Ada mazhab lain sekaligus membasuh kepala. Nah, kene. Nah, langsungnya langsung ke telinga sidin. Nah, langsung ke telinga. Ada Imam Syafi'i kada pala dulu. Hanyar pulang anu ambil banyu hanyar telinga keduanya imbah. Jadi ini masuklah, ini mutar nah, ke atas. Nah. Kada nang kaya ini teh, nyala yang aja. Basuh telinga kaya ini aja. Caka dipacul telinga langsung andak di kerannya situ. Ini dicucuk di dalam. Nah. Karena bila pian cucuk ke dalam, ini ada begemuruh. Itulah bunyi, ujar Habib Ali, itu bunyi telaga Kal Kausarnya Rasulullah. Jadi bila pian handak mendengar telaga Kal Kausar, tutup dua tangan kita. Itu ada bunyi, bunyi maulak, kata. Coba tutup telinga pian, rasakan. Duanya ada bunyi kaya kita. Nah, itu bunyi telaga Kal Kausarnya Rasulullah. Bunyilah. Nah, itu. Itu bunyi telaga Kal Kausar. Bila tolong ada nang lamas dari situ lah. Kausar Rasul. Itu telaga Kal Kausar Rasulullah. Itu jar sebagian kalimat para habaib tuh. Nang kita bahas kita sudah nang ini, nang sunatnya nah. Membaca bismillah sebelum kita berwudu. Tidak sah wudu tanpa membaca bismillahirrahmanirrahim. Jadi bismillah ini memegang peranan penting dalam wudu lah. Jadi bismillah ini sangat mendominasi dalam wudu. Nah, bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ini pian baca lah ketika pian tadi membasuh tangan sampai siku, lalu pian tadi manyikat nih manu gigi. Nah, jadi manu gigi itu ini kan telunjuk kita, kita masukkan tuh sunat waktu kita hendak berwudu. Jemari kita, kita kusukkan ke gigi. Nah, kaya itu. Makanya Muallim Syukur sini bila hendak berwudu sini ada membawa sikat gigi. Ya. Nah, sikat gigi. Jadi sidin dipakai sidin karena ini kesunahan. Bila kaida kita pakai itu. Nah. Nah. Bila pian membawa sikat gigi langsung bersiwak, niat pian sudah memakai siwak sebelum sembahyang. Sudah bersiwak dah. Nah. Itu boleh hebatnya muallim tuh nah melajari, karena orang bersiwak pahalanya ganal banar tuh dalam beramal ibadah. Jadi waktu membaca bismillah, basuh tangan, basuh muha, nih masukakan pulang gigi nah, digosok gigi tadi, lalu berkumur-kumur, memasukkan banyu ke hidung dan mengeluarkannya. Nah, gitu. Itu waktu bismillah pertama, belum lagi masuk niat. Kanya pian aku melihat orang, bila orang dia orang handak baudu nah. Nah itu masukkan banyu. Wah, bakumur-kumur linya, masukkan banyu nih. Sarah sebuting jemari. Gusukakan kamu, liwatakan ka muntung kita. Nah, kaya niat tadi kita handak begosok gigi. Tapi karena kaya disikat giginya, nah lalu kita tadi bersikat giginya lawan tangan. Seharusnya bersikat gigi lawan pasta itu sunat hukumnya. Nah, atau langsung siwak. Siwak sambil dibasuh. Makanya siwak itu dipakai dibasuh ketika wudhu. Siwak tadi. Bah tak sengaja ku siwakan, siwakan. Kira dibasuh ujungnya. Ni ya Allah, satangah bulan siwak kada basuh-basuh. Andak di kantong, andak. Kada dipakai-pakai. Hilang begitu. Ditanggung tikus. Nah, apa aja tikus, iwak karing ada jua sedikit nih. Dikiranya tuh anu, tulang iwak talang, ujungnya bawahnya. Nah, untung siwak nitu hukumnya masing-masing diri, kada bulih bainjaman. Nah, itu siwak tuh. Jadi siwak tuh kada bulih bainjaman. Pian bayangkan mun bainjaman, sesap aja lah. Injaman. Nang di ujung rabah. Dekum ja rabah di ujung. Kanapa jurang rabah? Nah, siwak. Lalu imbah tadi kita membasuh muha, talapak tangan kita basuh. Makanya kenapa sebelum wudu tuh kita sabun sunat. Nah, ini kada, imbah babasuh panci langsung bawudu. Sengaja bawudu. Ya nang hirang lah. Hirang nih, babarisin ah. Biar ada gampangan. Basuh dulu, dibasuh tangan ni buntung ai nah. Jangan tergesa-gesa lah bawudu tuh, nikmati. Nah, jangan tergesa-gesa tuh maksudnya adalah jangan jua nang baulang-ulang, baulang-ulang tuh apa, waswis. Ada orang sing bawudu tuh waswis tuh. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ini di sungai lah. Astagfirullah. Nawaitu. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Entahi pulang bungolnya, astagfirullah. Astagfirullah, astagfirullah. Ya Allah. Astagfirullah. Lawas mana astagfirullah, astagfirullah. Masuk sin ke langgar tuh. Ya Latif, oh ya. Urang ya Latif sudah. Sin belum lagi. Salanggaran cangang lawan sidin. Lambat. Nah. Lalu imbah pian mambasuh tadi, ini sunat pian basuh. Barang siapa mamasukakan banyu ka dalam muntung, maka kaluarakan, dikaluarakan dusa nang di muntung tu barataan. Dusa manggibah, manyambat, mahina, badusta, hilangan dengan banyu wudu. Kanya pian bagus bakumur-kumur tuh. Ulun guara supaya banyak dusa hilangan, satangah drum bakumur-kumur ja. Untuk kaliwatan. Tiga kali haja kumur-kumur. Nah. Kalau ada, kanapa basikat gigi kalau ada sisa makanan? Ya, sisa makanan di gigi kita. Salah satu pewaris orang miskin adalah memakan makanan nang tersangkut di gigi. Imbah diambil, dimakan sidin pulang. Wah, kan makan lah. Ada tersala di gigi itu nah. Itu wudu. Itu afdal kita bersihkan. Ya, nang kumur-kumur tuh. Bapak mau kita sembahyang, ulun sembahyang guru ah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ada bakalang nah di tunjul, kalinya ayam keluar. Taguk, batal bila ditaguk. Kaluarakan andak di ujung nih, di ujung bibir. Tarusakan lagi sembahyang. Andak di ujung bibir tadi. Lalu setelah tadi kita membasuh telapak tangan sampai siku, ini belum wudu lagi, besikat gigi, bakumur-kumur, memasukkan banyu ke hidung. Nah ini, ujar guru, memasukkan banyu ke hidung nang paling afdal banyu di muntung sisai sadikit hagin hidung. Jadi satu ambilan dua basuhan. Hagin muntung dan hagin hidung tuh paling afdal. Kada masing-masing tah, kada. Nah, itu. Nah, kaya itu. Ini masukkan jua. Jadi memasukkannya tuh jangan sampailah banyak pakai selang. Dendaknya selangnya. Lamas aku. Sunah napa nene? Sah nginging. Sanggup aku. Amun salangnya nyata nginging. Jadi jangan coba-coba, sedikit ja dimasukakan. Asa kada biasa, kada, seadanya dulu biar kada biasa. Nah, masukkan sedikit. Nah, senada masuk banyu ka hidung. Bakumur-kumur, nah, kaya itu. Sampai tiga kali. Itu afdal. Nah, belum lagi pian tadi wudu. Ini sunat nang pertama dapat dah pahala sunat. Nah, sampai kita rajin diulahkan nih keguruan kita. Sampai kita ulang pulang, imbah kita membasuh muha, lalu kita membasuh talinga, hanyar kita bakumur-kumur pulang. Padahal kita tahu talinga tuh hukumnya sunat. Bakumur-kumur ni sunat. Tapi ini memberisihi dosa di muntung. Dosa nang bamamai, nah, dosa nang baucap nang kada baik lah, macam-macam ai muntung ni taucap. Jaka taucap tu jikir kada papa. Dikajuti, la ilaha illallah, kaytu. Nya ada urang takajut, macam-macam disambatinya. Sampai takajut nang mandangar tuh. Nah, lalu muntung ini dosanya dibersihi dengan berkumur-kumur tadi. Ya, nang kita berniat masa, nawaitu raf'al hadas li istibahati shalah fardan lillahi ta'ala. Tu ngarannya cuman talafuz. Lafaz nini kada menggugurkan niat. Niat nang iyanya di dalam hati. Bila pian maandak nawaitu raf'al hadas di dalam hati, itu niat pian jua. Tapi bila diartiakan kada apa. Nah, sengaja aku mengangkat hadas kecil untuk membolehkan sembahyang fardu karena Allah Ta'ala. Nah, seiring niat, seiring basuhan. Atau nang paling ringkas, nawaitul wudu'a fardan alayya lillahi ta'ala. Sengaja aku berwudu fardu atasku karena Allah Ta'ala. Nah, sambil kita tadi basuh haja sempurna. Tu kesempurnaan niat di dalam wudu, supaya kita nah ini lah mendapatakan tadi akan kemuliaan wudu. Wudu tu dari nur, nur, cahaya. Jadi bila pian bawudu sempurna, pian tu babuat di dalam nur cahaya. Sebagian guru kita mandakan wudu ni kaya kubah, kubah cahaya. Pian babuat ke dalam situ. Kada bakalan setan bisa menembusnya. Bila urang bawudu tu jangankan pian anu, parang maya apa haja kada kawa tambus. Langsung dijagaakan. Itu haratnya wudu tu. Nah, wudu nini nur cahaya ni bisa hilang bila pian batal. Nah, takantut tuh. Makanya nang harat lagi wudu itu, pian kada batal bawudu pulang. Namanya tasdidul wudu. Tasdidul wudu tu cahaya di atas cahaya, nurun ala nurin. Jadi urangnya kada bawudu bacahaya dah, bawudu pulang. Beuh, itu paling harat wudu. Mun misalnya kita guru lah, kita kalau guru bawudu tadi imbah tu kada batal, imbah tu bawudu pulang dua kali lo. Mun takantut guru, berarti sabuting lagi tatinggal lah, kada. Tetap batal kaduanya. Amun urang sakali bakantut, tagantung wudu, pasti urang banyak bawudu 10 kali badahulu kan di situ. Jadi put, nah, ambilan lagi ja, pus, wah, lapan. Jadi sabuting kantut tu kawa batal nang tasdidul wudunya tadi. Makanya ketika kita bawudu tu nawaitu tajdidul wudu fardan alayya lillahi ta'ala, sengaja aku memperbarui wuduku yang difardukan atas karena tajdidul tu kada batal wudu urang, tapi wudu pulang. Itu nang disebut nurun ala nurin, cahaya di atas cahaya. Atau niat biasa, nawaitul wudu pun kada apa. Tapi nya kada batal, maka itu paling harat nilainya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, isa sudah, mudahan Allah mengampuni kita, menyayangi kita, merahmati kita, membimbing kita, mudahan kita kawa mengamalkan ilmu yang diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kita. Kita kada pintar, cuma Allah memberikan kepahaman dengan kita. Mudah-mudahan kita selamat di akhirat. Al-Fatihah. Alhamdulillah alamin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa karim wa barik wa sallim ala sayyidina habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa barakatina maulana Muhammad al-Amin ibnu Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rzuqna al-fahma wal ilma wal hikmata wal aqla bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum.